Grai jaw ai anhte wunpawng buga hpe kadai sin nga sa na? Dai majaw, dai ni anhte hkaw tsun dan ai lam hta, dai daw buga shachying nna, mungdan sutgan sharin na lam hpaji jaw la ra nga ai. Madu Yesu tsun da ai mung, shi hpe kamsham ai ni yawng, Karai a lam, mungkan a lam hpe rau hkam na matu, Hkristu a baw hte lam shagu rawt kaba wa lu ai lam hpe tsun da ai le. Kai awng, anhte mahkawn kalang bai shaman yu ga, mana mung kagya hkrum mau re lu. Ra mung ra law, ra kira dum shin gat. Ali, an hkawng a masum ni numza magam bung na ten madu wa sai. Karai Kasang a chyeju hte mangat nga hkra magam lu gun ai majaw, grai chyeju dum ai. Sasana mahkrum madu a majaw, anhte Wunpawng myu sha ni a naw ra nga ai ga maga, kaning rai ngu hpe mung, nang n mu lu ga sai. Ngai mu goi kye n hkra zawn nga nga law. Ya buga du jang, Karai a mungga ni hpe bai hpungjan matut sharin la nna, ang ai magam ni hpe bai matut galaw ga le. Namdaw lahkawng lang na sasana hkrum lam gaw, an hkawng a dinghku di ai sasana hkrum lam mi rai mat sa na kun? Ya an hkawng hpe mayu dam a makyin dinghku ni yawng mung myit hkrum ai hte yawng chye na chyalu rai sai. Dai majaw ya buga du wa jang gaw, an hkawng ga shadum da ai, u jaw bum ntsa ai, shahkring shajat ga shadum la saga i? Awng e, Chyum hpaji nau hpung jat la ga she n nga yang, nau tin yang kataw ai, nau sau yang pyaw ai da, ya gawng mi myit la ga le i? Ya masum ning masum tsa, magum bu nhtoi a matu, shajin ra lam de seng nna bawnu grai hkunu taw nga ai. Mai ra. Hkraw myit su wa ai, dai ni nang gara hpung de lawm na rai, dai ni hpung lahkawng byin nga ai. Dai majaw myit su wa nang shinggyim masha de da ai hpung hte Yesu a mying hte de da ai hpung nga ai. Yesu a mying hpe hte de da ai hpung kaw lawm u. Dai n rai jang, nang ngarai mung de di hkrat na, nang hpe matsan dum ai majaw tsun ai re. Hku na wa ai, ngai gaw anhte amyu sha ni yawng gumhpraw gumdin ai, nawku hpung kaw she lawm na ngu myit taw. Myit su wa ai, tinang aru sai labau amyu baw pa gaw anhte hpe hkye la n lu ai. Hku na wa ai, anhte amyu sha ni yawng ngarai hkrat timung, yawng alum ala rai jawm hkrat mat wa. Ngai galu galang hpa n chye tsun sai. Dai rang, nang myit yu nna ngai gaw mying jahpan sa bang re yaw. Ngai wa, hpung lam de seng nna, gara gaw gara hpa baw re ta aw? Aga, Mali e, nang gaw hpung shara ma langai mi rai nga ninglen, makau grup yin de hpa byin wa ai mung n chye, n dum. Le masha ni gaw, mayu dam a ru sai baw pa, hpunau shada jahkrup hkan nna, hpung de na hkyen nga masai da le. Nu yan wa e, dai ni Chyum laika hta rawng ai hte maren, sagu hpyi hpun ai jahkyawn nga wa na, myihtoi masu paw pru wa na, hpung law law garan ayai mat na nga mungga gaw, dik wa re sai. Masha ni gaw, Htura hpung de, ndai hpung de, tawm tawm rai shang mat wa, anhte gaw ndai zawn e myit ung ang nga yang e, jahtum e, kaihtum de n kap, kailang de n kap, masha ni mani hpa tai mat na lu? Nu yan wa, moi moi kaw na, rau lu rau sha rai na hku hkau wa lahtaw du ni hte gaw, atsawm sha bawng ban yu sani? Mali e, bawng ban yu sai le. Kawa chyawm gaw she chye na nga ai, kanu wa she rai nga ai, sai pru jang gaw hka jaw ai hpa, woi tintim hpun lakung n tin ai nga baw. Ting ting lu, ma ni na bat sha atsam htum hkra bawng ban yu sai. Shanhte hte n hku hkau timung, sumsing lamu mungdan n du na n re ai ngu na, tem di kau da sai. Mali e, ya de sara ni hkaw ai mungga hta, sumsing mungdan de num malap, Yuda ma hpunau n nga na, dai re ai majaw gaw, kadai kahpu nau Yuda ma hpe hpa hkyak n ra, matsing kata ka dai. Nu yan wa e, nawku hpung ngu gaw, Karai Kasang a hkumhkrang re she nga, ya nanhte gaw kadai mung kadai shi myit masin machyu nna, hpungde hpung hpaw ai lam ngu gaw, manghkang shalaw ai she rai na nhten, Yesu a hkumhkrang hpe ashep ashin, ayai aya, garan ginhka ai lam gaw, ngai gaw kaji mung myit n hkrum ai. Nang mayu dam a shada matut mahkai ai lam gaw, dinghta bungli sha rai nga ai. Nang gaw yat awng hte hpung n bung mat ai majaw, Chyum ga hte wora madi madun, lera madi madun rai nga, an nnu yan wa hpe nhtang hkum hkum wa sharin. Nang Chyum buk ting maya sha dat dim n hkrit ai. He, nang mani mana sha masha tai na, dai ni makam masham hte hpung hte seng na, kachyi pyi hkum dung lu n hkrit ai. Chyum laika masa chye na, an gun yan kawa shara hkum shaw dai sha re. Lahtaw du mayat ni hte shawng de ai mayu dam a dingsa rai ga, rai timung, dai ni gaw hpung mung n bung, lupwa mung n rum sai re majaw, sumsing mungdan de bai hkrum na ngu gaw, kachyi mung n mai byin. Hku yan ting e, nan nu wa ni dinghku hpe ngai grai yu yak nga ngai le. Dinghku langai hta sha, kanu kawa hte kasha ni, hpung kaga ga, n bung ai kantang hpai yang, manghkang n hkoi hkoi ai. Dinghku hpun ai mungdan gaw, hpeng pyak mat chye ai da. Ga baw amyu shagu hte hpung de hpung hpaw manghkang shalaw, sum sum myit yu nna she, hpung langai sha hta shang lawm nga mu. Ngai shang lawm nga ai nawku hpung mung, ndai Chyum laika hte bung pre hkra de da ai Hkristan nawku hpung re le, kadai mung n kam lawm yang hkum lawm mu. Ning e, nang mi grai naw galu, na kasha gaw masum ning masum tsa sasana hkan, amyu sha ni kahkyin gumdin ra sai nga, grai hkaw tsun lai wa sai. Ya dai ni nan nu wa ni ning rai, dumru dumra ayai aya yang gaw, masum ning masum tsa nli tu hpe jahten kau ai she tai na manit dai ngu, grai tsang nna tsun ai she re.